Tombuş gerçekten salak ya. Aynen ya, çok yüksek sesli horlamıyor kendi. Niye benim horlamamla dalga geçtiniz? Niye arkadaşlar? Niye? Ya Tombuş seni uyandırmak istedik, alışverişe gideceğiz, oradan bubble tea de alacağız. Evet, seni uyandırmak istedik Tombuş, abartma. Ya niye böyle uyandırdınız ya? Ya niye uyandırdınız be? Böyle uyandırmayınız arkadaşlar. Ne desem. Neyse ben geliyorum, az kaldım. Neyse görüşürüz. Tamam, sesimi değiştirdim. Haydi hazırlan da gideceğiz.